Ekipa husi Ministériu Obras Públikas sai lugar dahuluk iha jogu futsal Tasa Falintil tinan 2024. Jogu futsal Tasa Falintil ne'e rasik enserra iha sábadu, loron 17 fulan Agustus tinan 2024, iha kampu futsal Fatuhada, Dili. Prezidente Komisaun Organizadora ba Tasa Falintil 2024, Maiór Juvenil Sérgio Caetano informa, jogu Falintil Cup ne'e realiza hodi komemora loron nasionál Falintil ba dala 49 iha tinan ne'e. No ekipa sira ne'ebé partisipa iha jogu amizade ne'e mai husi instituisaun Estadu no ministériu sira hodi harame jogu refere. Iha ekipa rua, hanesan ekipa husi F-FDTL ho MOP, tantu feto no mane maka hakat ba finál iha jogu ne'e. Ikus mai, ekipa feminina no maskulinu husi Ministériu Obras Públikas mak manán-na'in hetan lugar dahuluk, hodi halakon ekipa husi F-FDTL ho skor 1 a 0 no 5 a 1. Ami realiza futsal ida-ne'e ba loron komemorasaun Falintil ninian ba dala 49. Joga ida-ne'e ami konvida instituisaun ou ajénsia ne'ebé maka servisu hamutuk ho ami, hodi nune'e aproveita tempu ida-ne'e ami bele hanesan jogu amizade ida, atu nune'e ami bele amizade i servisu iha futuru mai ne'e atu di'ak liután. Ami, jogu ida-ne'e ami la husu apoiu husi instituisaun ka ou kompañia balu, ami la husu ajuda, maibé osan ne'ebé maka aloka iha Ministériu da Defeza i mai iha komisaun, ami uza ida-ne'e maka hodi hala'o eventu ida-ne'e. Ba jogu ida-ne'e ne'e, 11 mil ba aloka ba iha jogu ida-ne'e, maibé ami fahe ba área barak i ba balu ba iha arbitrajen i ema ne'ebé ami la iha esperiénsia kona-ba futsal ida-ne'e, entaun ami husu ajuda husi ita-nia maluk sira ne'ebé maka ami koñese mai ajuda ami hodi realiza, ami hanesan kontrola, ami komisaun hanesan kontrola de'it. Fó apoiu ba sira de'it, husi sira-nia kotuk fó apoiu. Prémiu ba primeiru lugar, ami fó prémiu 1000, segundu lugar, 750, i terseiru lugar, 500, i kintu lugar hetan 250. I mellhor markadór mós sei iha, i ami sei fó 200. Feto mane hanesan de'it. I ami fó mós tasa, tasa ba sira. Portantu, ba ekipa ne'ebé sai kampiaun ka lugar dahuluk, hetan prémiu osan ho montante dolar 1000, ba lugar daruak hetan dolar 750, lugar datoluk dolar 500, no ikus liu lugar dahaat hetan dolar 250. Reportajen Milane Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.